Мен. Шүр. Шүр. Даштың ады бе? Шүр. Шүр. Кандыг ажыктыг? Бо болза ам-даа хөөрүктүң бажынга олурар турган дээр үеде. Бистиңнерниң ам-даа кырганнар хереглеп, бо эмиктиг кижилерниң хереглээр эди. Канчап бажыглаар? А мону болза ажыглап болур. Бо болза койл, чимиглил. Мындыг эмиктиг кижиниң бо кулаанга, ээн-ээнинге мынча олуртур. Дарган кижи хереглээр мону болза. Кижи аарып болур бе? А бо аарып, ынчанган кижиге база херек болуп-ла болур, магат-та. Аарывас болза, херек чок. Турар. Ча. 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 Солун-дур. Ач. Ач. Okay. You can maybe film him putting it back in the bag. What's this stone used for? Чарты айның тосту бар. Саң салыр бе? Даң бажында. Даң удаан, даң агарып турарда салып тур. Ол кыдыында кулактың кезектери кандыг ажыктыг? Кай? Ол. Кулактың им бар чүве. О, бо бе? Ова-мова дагыырда, оваага овага сал дээш, овага. Улус ова дагыырда малының имин аппарып каап турар. Аппарып овага кылып турар. Бо ова дагыырда овага аппарып, мону каар. Бо малдың ими. Им, эне-хураганның ими бо. Кагбас черге. Ынча мынчап кадырып каап аар. Ынча ова-мовага аппарып, саң кааштан каап каар. Оваңар кайдал? Ова бир куду, хемде. Ол овааның ады чүл? Ак ова. Ак ова. Ол эмек алгаш, саң база алгаш. Саң кааш. Ова дагыыр бе? Ова дагыыштан мону Даган ава дыка мынча ийилип каар. Мал семирер болза, эки болза. 6 ай дээцке чалбарап. Чүү деп? 6 ай дээцке чалбарап. Мынча айткаштан, сөс айткаш, ону садыр.